Hice en la lavadora para ahorrar toda el agua reciclada en este tonel. De esa forma yo estoy reciclando y cambiando la forma en la que antes estaba, para ahorrar actualmente agua y reciclarla y utilizarla en los pisos o en el baño. Hasta luego, que tengan buen día, compañeros.